iAfrika isikelelwe kakhulu ngovimba wendalo, umhlaba omhle, amahlathi, izimbiwa ndawonye nemozulu enhle kangangokuba akufanelanga kubekho nesinye isizathu sokuba sibelelona lizwekazi lilihlwempu emhlabeni nelisiya leba lihlwempu ngoba lihlwempu. Kwaye noncedo lusuka ngaphandle aluncedi njengoko amakhulu ezigidi zeedola zigalelwe eAfrika kule minyaka ema-50 imeko iya isiba maxongo. Kutheni iAfrika ihlwembuzeke kangaka? Masike siye kwincwadi yethu esinika ulwazi oluvunyiweyo kwezolimo ukuze sifumane impendulo kulo mbuzo. Ilizwi likaThixo lithi, abantu bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Masikuqonde ukubaluleka kokufundisa abahlelelekileyo ukuthembeka kwicandelo lezolimo phambi kokuba kutyhilwe konke okuqulethwe leli lizwekazi lilonke. Ukulima ngendlela kaThixo kubonakalisile ukuba lusisixhobo sokulungiselela abahlelelekileyo nokubaxhobisa ngolwazi olufunekayo oluza kubakhupha phantsi kwedyokwe yobuhlwempu. Ukulima ngendlela kaThixo ayibobuchwephesha kuphela, kodwa sisisombululo secandelo lezolimo esinolungelelwano lobuthixo, ukulondoloza nobuchwephesha. Ndinqwenela uba wonke umntu oze kule ndaba uzele ukunqula uThixo. Ukuba wenza yonke into emgangathweni, uThixo uza kusikelela. Yiyo loo nto ujonge kwesi sityalo sihle kangaka kungokuba sisenza kumgangatho ophezulu. Imithetho ebonakalayo athe uThixo wayibeka kwindalo esenzela ukuba ke kubekho eyona ndawo inenkqubela yokudibana kwezidalwa eziphilayo emhlabeni jikelele ibandakanya oluncinci okanye ukungaphazamisi umhlaba, ukungatshatyalalisi okanye kungafakwa phantsi komhlaba imfungumfungu ebolileyo, kuphinde kubekho intlaninge yezityalo nezilwanyana ezahlukeneyo ezihlala ezindaweni ezilungele uba zibe kuzo. Iindlela zikaThixo kade ziselubala kwindalo yakhe ukuze sizibone, kwaye thina singoonyana neentombi zakhe asinasizathu sokuziphendulela. Ufarming God's Way ayiyontlanganisela yequmrhu kodwa sisixhobo. uThixo asinike umzimba kaKristu ngokubanzi, sibeka isikhali esimangalisayo ezandleni zomkhosi wamavolontiya kwiAfrika iphela ukuze kuqhawulwe ichain lobuhlwempu kuphinde kukhululwe izithembiso zentsikelelo kaThixo kwelizwekazi nabantu balo. Izixhobo ezikhoyo zibandakanya isikhokhelo somqeqeshi, iincwadi zokuyalela emakwenziwe ndawonye namacwecwe aqeqesha ngokubanzi ngezigaba. uThixo usinike konke esikudingayo ukuze siphumelele. uYesu wathi unyana akanakwenza nto ngokwakhe engathanga abone uyise eyenza. Thina njengabantwana bakaThixo kufuneka sizithobe kwaye sivume ukuba indlela zethu azisebenzi, size ngenhliziyo yethu yonke silandele indlela zikaThixo. uIsaya isahluko 58 uthi ukuzila endokunyulileyo asikoku na ukucombulula iziqamangelo zongendawo, ukukhulula izitrobu zedyokwe, ukundulula abavikivekileyo bekhululekile, naphule zonke iidyokwe zobuhlwempu, ukumqhekezela esonkeni sakho olambileyo xa uthe wabona uhambaze umambese uze ubangenise endlwini abazinsizana abatshutshiswayo. Isiqalekiso siqhawule ebomini bethu nasemhlabeni. Uyazi ukuba unika umntu intlanzi umondle usuku olunye, kodwa ufundisa umntu ukuloba uza kube umondla ubomi bakhe bonke.